You and your health. Country people, I salute una all and come good for this program, You and Your Health, from una community radio, the Bonakanda Rural Radio Station. Today, we go dey talk about exclusive breastfeeding, wey na the period wey newborn pikin dem dey take bobby with no water from 0 to 6 months. Today, the people wey dey with una na Madam Lucy Mbola, and for technical control na Mola Amos Evambe. Country people, una hear wetin wey people for outside know about exclusive breastfeeding. Make dem talk. My name na Lovelyn Abiato. As we dey go clinic, dem dey teach we how for give pikin bobby, as you fit give pikin bobby for 9, 8, you fit move your pikin bobby for 8 months. Yes, one dey move am for 1 year. Yes, if the pikin dey like, you fit move am even for 7 months. Na so the go clinic dey teach we how for do. During this period, which kind support wey papa dem dey give am for mama, make dem too talk. My name na William Tovanjie. We dey talk about this particular aspect for breastfeed pikin. E be very, very important because breastfeeding, especially the mother's breast, e dey make the child be very healthy. E dey make the pikin e be very strong. If you see the body building, especially the bones, you yourself go realize say enough protein dey for milk for bobby. But if e become this fertilizer milk dem wey dem dey buy, wey you no even know the content, wey some of the milk dem don be contaminated with other aspects and whatever, you see the pikin dem, any little disease, whether na catarrh or whether na, e don already catch pikin. But if pikin, compare pikin wey normally breastfeed im mami e bobby, be it 3 months, be it 6 months, be it 9 months, you see that pikin be very stronger. Go to the old days, in the yesterdays, e be very important say some pikin dem dey, dem dey even go for school, dem wan come back, dem go still climb for their mami bobby. Me, I be part and parcel of an example, like wetin wey my mami dey tell me. I be dey go for school, come back, I dey still suck my mami bobby. I no leave bobby sotey for some long time, sotey dem even start rub na bitter leaf for there so that make I even try for leave am. Maybe na the thing make I strong so. And you see say because I be dey suck, maybe na the thing make God over bless me with some of the knowledge wey I get today. So we dey try to encourage the young mothers, especially the young ones today, wey dem dey fear say normally when dem over breastfeed pikin, bobby dey fall. Say that one no be na e be the essence, because the bobby for mami, depending on wetin wey you dey chop, if you know say you dey breastfeed, you know say you get for be very careful wetin you dey chop, wetin you dey drink, you sef go be very careful. And you see say no nothing no go happen your pikin, your pikin go be very, very strong. Oh, na for church, wetin una dey do for? Yes, especially for we, the CMF group na a group of men within congregation, and most of them na papa dem. And since dem na papa dem, normally we dey encourage we women dem wey we marry, say make dem try as much as possible for breastfeed we pikin dem, so that make we pikin dem be knowledgeable, make dem be very strong, and make we avoid, except na advice from the hospital, because some certain mothers dem dey for certain reasons dem be advised not for breastfeed. So except e be na from hospital, e be very encouraging say make people dey breastfeed their pikin dem. Na the encouragement that wey we as CMF members, make I be very specific, we dey mostly tell the men dem for indoctrinate their wives, for indoctrinate their children, because they will be mothers too tomorrow, and some of them are already mothers. So make dem try for breastfeed their pikin dem. Thank you. If una dey just join we, na una community radio for Bonakanda dey bring una the program, You and Your Health. And we talk na about exclusive breastfeeding. Now make we meet our health expert, the chief of post of Buea Town Health Center, for tell we wetin exclusive breastfeeding e be and the importance e get for new pikin their health. Mami belle dem, una good morning o. Me I be Mami Masango, chief of center for Buea Town Health Center. I know say some of una be dey here last time, but no be all man be know me. So every time I get for dey tell una my name. So I wan welcome una again once more for Buea Town Health Center. And wetin I wan talk for una today na importance of exclusive breastfeeding. Wetin be exclusive breastfeeding? Exclusive breastfeeding na that action, that act wey mami pikin, as una sidon here so, if una born, when una go take, when you born so, you take pikin, you dey give am only bobi, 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 and you dey give the bobi anytime pikin cry, you must give him na that bobi. For this exclusive breastfeeding, we no dey give am water. E mean say you go give pikin bobi up to 6 months wey you no give him water. Una dey hear no? Na so I wan tell una about that breastfeeding. Because this breastfeeding wey I dey want for tell una so, e be very, very important. E be important for pikin dey grow, make pikin dey grow fine. Because if pikin dey take bobi from the first day wey e born him, that pikin go be very strong. E go strong and e go grow very, very intelligent for class. So na the thing dem wey I dey want for tell una, because some of una no sabi. And if you mix small water for there, you don spoil. E mean say you no give the pikin again exclusive breastfeeding. Why we no want water? Na say that water dey so, na so e strong. Na so una no be say, because na say how water dey for eye so, when pikin take am for neck, left it, e fit wound pikin e throat. And if that mami na HIV mami, that pikin fit take that HIV through that wound wey you don create am for e neck wey you no know. So na the reason that wey we no dey give water for pikin. So make the pikin dey only that bobi. And the bobi dey so, e be cheap. Na the advantage that. Na the good side that wey dey for that exclusive breastfeeding. E mean say, you see say bobi, you no dey buy am for market. You no dey wash bottle before you put am there give pikin. E dey there all time for your chest. E be cheap. E be available at all time. E mean say pikin cry even na 100 times, the bobi dey there for give that pikin 100 times. So na the advantage that wey e dey for that breastfeeding, exclusive breastfeeding wey we tell una so. You know say the only small thing wey we talk say e fit work for there, na say na when you comot leave pikin. Because if you comot, you no take pikin waka, e mean say that pikin go dey cry for back, e no go take bobi. But if you dey carry the pikin, you must carry anywhere you wan go, you must carry that pikin. So na e be exclusive breastfeeding. Because if you leave am for house, you wan come, as you dey cry, dem must give you small water. Na lie? Na true I dey tell una, dem must give small water for drink so that make that cry dey stop. So wetin I wan tell una say, when you wan go any place, baba am for back, carry am go. E go make you sef go see before your pikin wan be 1 year, e go for class. Teacher wan talk 1 plus 1, e don already answer 2. Na there you go know say that bobi be give that pikin, e be very good, and e go make your pikin waka quick. Small sick wan pass, e no go pick pikin, because pikin dem wey dem no take bobi full, dem no take am exclusive, dem dey mix am. Small diarrhea wan pass, e don pick pikin. Small belle bite wan pass, push, e don carry pikin. You see am, fever, e don carry pikin. So e mean say the pikin immunity no strong. That soldier for body, dem no strong because you no give the bobi correct how you suppose to give am for pikin. So I wan talk for the people, all my woman dem for Buea Town health area, all my woman dem for the whole Buea Health District. I dey talk this talk no be only for Buea Health Center or Buea Health Area. I dey talk am for all the health district dem for Buea Health District. So e mean say wetin I wan talk am say I want for call on all una, make una practice exclusive breastfeeding, for so that make we kick against this plenty sick wey dey catch pikin dem small time. The one don catch pikin small time, belle bite, small time diarrhea. Every day dey run for hospital, go and take pikin for make dem treat am. But if that pikin be take bobi fine, you go see am say that pikin e no go sick with you. And na see am say una family money e no go get every minute for hospital. You see am say because if you overspend for hospital, chop for house too e no go be. The pikin for pay school fees of pikin, your papa go say every day no na your sister dey sick. So you see am say when you give that pikin that bobi fine, take care, e go cut the cost for una for dey go for hospital all time, and e go improve una standard of living and good health for the whole una family and the whole of una community. Yeah, wetin be the advice wey you get for give young pikin, young girls dem? Because some dey get this aspect wey dey like for talk say for give bobi for pikin, if you give bobi for pikin, bobi go fall quick quick. Yes, that one we know say na young girl dey cry that, because dem no know say before God wan give that bobi for all woman, that bobi no be for make nyanga. That bobi na for give am for pikin, because the bobi dey there na for creation, procreation. So that bobi dey so, procreation mean say na for you, for that bobi na for give am for the pikin wey you go born am. And normally for all woman, whether you like you give the bobby or you no give am o, e must still fall because some age dey wey that bobby must look for down. So wetin I wan talk for this my young girl dem na say make dem no mind say the bobby e go fall or e no go fall. So when dem born pikin, you get for look your pikin advantage more than that bobby. You get for put your pikin life very important for your face pass that bobby, because old age e come, the bobby go so fall. And if you born your pikin now, you no give am bobby, the pikin die, you go dey cry say, well, my pikin don die, because you wan protect your bobby, you no protect pikin. So I dey want for tell dem say if you born your pikin, if you truly like that pikin wey you carry am for 9 months, you suffer, you push am, make you give that pikin that bobby so that e go grow strong, e be the pikin wey you want make e be. That bobby, all we wey sidon for here so, all we don born, we don give bobby. As you dey old, you go, the bobby dey look for down. So no mind the bobby e shape, na nature put am so. After we don hear from the health experts, make we go now meet the headmistress of Government Primary School Buea Town, wey go talk how pikin dem wey dey dey take artificial milk and the one dem wey dey dey take only breast milk, how dey dey behave for school. Thank you very much. Me, I be Madam Mokenge Salina Modovo, head teacher for Government School Buea Town Group 1. I wan talk about this breastfeeding issue. I wan talk say pikin dem wey dey dey suck bobby, dey dey different from the pikin dem wey dey no dey suck for several ways. In that the pikin dem wey dey dey suck bobby, dey dey strong. That bobby dey give dem the antibodies wey dey need am, so dey dey strong. And when dey strong, dey dey learn fine. Dey no dey sick all time. So the pikin dem dey concentrate and dey dey learn fine pass the pikin dem wey dey dey use artificial feeding. And this artificial feeding, we know say e need money, and so e need again proper attention and care wey sometimes we no dey fit meet up with those things. Instead, we dey cause na sickness for the pikin dem, because when you no wash bottle fine, pikin sick. You no make the milk fine, pikin sick. You no put enough quantity for milk, pikin sick. All that one dey make pikin no fit strong for learn fine. And pikin wey no be healthy, e no fit also learn fine. Every day na hospital. So I dey wan encourage young mothers say any man wey e get pikin, make e breastfeed the pikin, and e go see the difference. Because me sef sef, I be mami pikin. Me too, I get my own children, but I breastfeed them and I dey enjoy them, and I no be get problem when the pikin dem be dey grow for hospital, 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 because the milk wey dey be suck, e be make them strong enough. Country people, we don hear wetin wey people dey talk about exclusive breastfeeding. Say bobby na the best milk for pikin dem, especially that first milk wey dey yellow, for na yi dey build pikin e brain, protect pikin dem from sick, and e dey make pikin look strong and healthy, and e also contain all chop wey man dey chop and even water. For machine we get Mola Amos Evambe, and for microphone na me, Mami Lucy Embola. Bye bye.